êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng săm lôi đêm rơ̆k niu dŏng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei ala čar rŏng lăn bi blah snăk ưn yơh. Msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng Myanmar, hlŏng kơ Niger, Nam Phi, hlŏng kơ Ukraina ti châu Âu, hlŏng truh kơ Israel ti Trung Đông, msĕ snăn. Snăn lu boh čar blah. Hlei pô ngă anei, anăn jing Nga, Putin, msĕ snăn. Snăn yơh ñu čiăng lu anôk blah, Mi ñu tư tưởng chi phối, boh phao ktuang, bha ti dih ƀiă ti ƀiă ling kahan, snăn ênưih pưih dưi ñu ti Ukraine. Ƀiădah klei anăn amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Snăn yơh drei ƀuh hruê anei si ngă, snăn dơ̆ng mơ̆ng mùng 7 tháng 10 2023. Snăn yơh jing kahan Hamas nao ksŭng blah Ukraine, dôk pĭt dôk đih, bi mdjiê ƀuôn sang Ukraine 1000 čô, leh con tin 260 čô, hlăm anăn Anh hŏng Mi lu êdi yơh. Msĕ snăn, bắt cóc. Snăn kơ klei blah anei jing snăn, drei ƀuh Israel ngêñ êdi yơh kơ Hamas ti Trung Đông, msĕ snăn. Snăn khă ih kâo ăt msĕ mơh. Snăn arăng bi kƀĭn prŏng kơ jih jang čar, jing arăng dlăng, arăng ksiêm, arăng lač 43 boh čar, jing Hamas ñu pirate, msĕ snăn. Snăn arăng xóa sổ ñu, msĕ snăn. Snăn yơh kơ klei blah anei ih dlăng. Ti anôk khua pô jhat ƀai ñu. Msĕ si drei ƀuh Ismail Haniyeh, anak êdam ñu dua čô, čô ñu điêt điêt dua čô, nao dôk ti đại sứ quán Iran, pô mkŏ mjing ñu ti Syria, Damascus, êdeh phiơr, nao plĕ hĕ bom tinăn dlưh hĕ sang, djiê hĕ wăt čô wăt anak ñu jih. Leh ñu nao chúc mừng tân thủ tướng Iran. Mrâo mtuh êdeh phiơr mlih khua mkăn Israel nao mnah hĕ tinăn hlŏng djiê hĕ mơh. Ih ƀuh yơh, Ismail Haniyeh. Leh anăn hruê anei, lŏ rŭng êdi ti Liban. Liban anei lĕ dơ̆ng mơ̆ng msĕ si thŭn 2006 bi blah. Snăn jing Israel hŏng Liban. Grăp mnĭt, grăp mmông dôk pĭt đih, amâo mâo mdê hŏng ih msĕ si drei ƀuh Hamas ôh. Mă ƀrăm pui dlông nah nao phă čar Israel. Djŏ ƀuôn sang Israel, djŏ hđeh sang hră dôk čưng boh. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si năm kjuh thŭn, 10 thŭn ƀơ gŭ djiê mơai. Snăn yơh Israel ngêñ êdi yơh. Ya ngă snăn drei ƀuh phung tĭng kơ Iran mkŏ mjing, ñu pia bạch tuộc, bàn tay nối dài Iran. Snăn diñu ƀơi anăn jing Liban, Hezbollah, Syria, Yemen, snăn yơh tầm ảnh hưởng Iran hĕ. Ngă kơ Israel hĕ. Ƀiădah ñu dưi mơ̆, amâo dưi ôh. Snăn yơh hlăm anăn ñu pă tướng pơprŏng, dôk ti ƀăng lăn, dôk bi kƀĭn, mra nao ksŭng blah Israel. Snăn kơ klei họp anei, jing drei ƀuh si ngă Israel thâo êlâo leh. Nah, msĕ si bom gŭ lăn dê diñu dôk. 18 met dôk họp. Msĕ snăn. Ngoại ô dŏ Liban. Msĕ snăn. Snăn yơh, knhal tuč djiê khua ñu. Jih pă čô. Snăn Iran ñu ngêñ êdi yơh. Snăn kơ klei Iran ngêñ anei, drei ƀuh si ngă, Iran hruê anei nah ƀrăm pui truh êbeh kơ 180 ƀĕ nao mnah phă čar Israel. Ƀiădah Israel mnah jih, bi rai dlông dê jih, jing ñu mâo tlâo pă ƀĕ truh phă thành phố Israel, leh truh phă anôk êdeh phiơr dŏ F-35. Djŏ F-35 ƀiădah amâo mâo đei kjham ôh msĕ snăn. Snăn yơh kơ klei anei jing drei ƀuh rŭng răng êdi yơh ala čar rŏng lăn. Ƀiădah knhal tuč si ngă, hruê anei Iran dôk huĭ yơh. Kyua ya ngă Mi ñu lač leh, Hlei pô ngă kơ Israel Mi amâo mâo lui ôh. Msĕ snăn. Mi srăng nao blah Iran, snăn drei kăp dlăng. Snăn Iran ñu čiăng Mi leh anăn Israel amâo mâo klei msĕ si Yuăn lač trả đũa ôh, lŏ wĭt ngă ôh. Ñu lač jih jang klei anăn ñu mdei tăp anăn yơh, ñu amâo lŏ ngă ôh. Snăn ƀiădah Israel leh anăn Mi ñu tŭ mơh hĕ, snăn diih kâo dôk pơmĭn, ñu amâo tŭ ôh, msĕ snăn, ñu duah ti mmông găl, ñu srăng nao bi mčah hạt nhân Iran, leh anôk thŭng êa săng êa pui, ñu lač leh, Mi ñu lač leh mơh msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, djuê ana Đêga drei, amâo mâo mdê hŏng Israel ôh, tơdah drei mâo, msĕ si lĭng kahan, tơdah drei mâo, msĕ si djăp mta ra knhâo, ñu pia chính phủ, msĕ snăn. Snăn yơh ya ngă, ñu pia djuê ana Đêga drei jhŏng snăk, ih dlăng wĕ. Snăn, kâo mă dleh êlan, Yuăn klin ñu lač msĕ snei. Jih jang djuê ana Đêga, arăng pia Đêga, snăn tui si kâo thâo, êbeh kơ 30 mta djuê ana, 32 mta. Mnông, Mnhar, Stiêng, Sdang, Kho, Ktu, Ƀlai, Čeh, lu lĭt lĭn yơh, hruê, snăn jing êbeh kơ 30 mta djuê ana. Ƀiădah hlăm anăn, jih jang ñu huĭ êdi, mrô sa, djuê ana Êđê. Tal dua Jrai, tal tlâo Mnông Kho, snăn. Snăn yơh, số 1 Êđê, trong phần cao nguyên Dak Lak, ñu lač leh. Snăn wăt klei jhŏng ktang, wăt klei knhâo mbruă, dơ̆ng mơ̆ng Êđê hơăi ñu lač. Snăn si ih ƀuh ơ găp ni pul, hruê 11 mlan 6, hlei jhŏng nao bi mtuh, hlei jhŏng djă phao AR-15 nao blah, djŏ mơ̆ng Êđê. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng Đêga drei, ñu huĭ snăk ưn yơh, Yuăn klin msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn drei ƀuh si ngă. Snăn tơdah anôk Amêrik nao, Amêrik kna, snăn ñu amâo srăng dưi ôh, jih jang klei blah, klei ngă. Nói về chiến tranh, Yuăn lač là Mỹ, nói về kinh tế là Nhật. Snăn yơh, ñu amâo mâo klei dưi ôh. Snăn drei ƀuh mrâo anei hĭn, si ngă, snăn jing khua êlâo dih, dŏ tổng thư ký NATO, Jens Stoltenberg, ñu jih nhiệm kỳ ñu mdei yơh. Hruê anei, jing ñu mă msĕ si Mark Rutte. Mark Rutte anei lĕ ñu pia cựu thủ tướng Hà Lan. Bi hrua jing khua kơ msĕ si dŏ ñu pia Liên minh Bắc Đại Tây Dương, gọi tắt là NATO, jing bi ala kơ khua NATO, Mark Rutte. Snăn ñu lač ti anei cựu thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đã chính thức trở thành tổng thư ký tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, gọi tắt là NATO, trong buổi lễ diễn ra tại trụ sở của khối Bruxelles, Bỉ. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh hrua êkei anei. Mark Rutte anei lĕ si ngă, Mark Rutte ñu trở thành tổng thư ký NATO. Snăn jing êkei êlâo Jens Stoltenberg mdei yơh. Ƀiădah Mark Rutte anei lĕ ñu mrâo nhậm chức si drei ƀuh ñu nao kơ ala čar Ukraine. Ñu lač ti anei, tân tổng thư ký NATO Mark Rutte bất ngờ sang thăm Ukraine. Si ñu lač, ñu lač kơ Ukraine, brei ih mnah phao phương Tây, brei kơ ih mnah nao pơ čar Nga wĕ. Mnah pơ anôk lĭng kahan Nga wĕ, đăm mnah ƀuôn sang ñu. Ñu ủng hộ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh phung khua êmua. Ñu pia rơruai msĕ kkuih anăn sa êlan sa klông anăn yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn kơh arăng mă ñu jing sa čô khua. Djŏ ôh ih ngă khua. Msĕ si Yuăn lač đeo cày giữa đường. Ih, ñu pia dù ai nói ngả, nói nghiêng, Yuăn lač lòng ta giữ vững như kiềng ba chân. Snăn ih ƀuh Yuăn ñu lač đeo cày giữa đường, si ngă. Hruê anei ih ngă wăng kai êmô, ih kƀăk yơh ti ana knia ngã tư sang ih. Si ngă ñu lĕ đưm, mâo sa čô anh nông dân nao mgi. Điêt đei wăng anei, ih lŏ ngă prŏng kơ anei, ih lui hĕ anei, hŏng ih kai lĕ. Wa, Kâo kai hŏng kbao, lŏ ngă prŏng hĭn hŏng kbao. Ñu lŏ nao mgi, điêt đeh hŏng kbao, kâo kai hŏng êman, ñu lač ih ngă wăng kai êman kơ kâo. Pô tia lŏ ngă mơh anăn ñu pia pô mluk. Leh lŏ ngă wăng kai êman, amâo mâo pô blei ôh, hmei amâo dưi djă ôh prŏng đei ƀuôn sang lač. Si ngă ih ngă anei, kai hŏng êman, lei êman lĕ ti pô ñu. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, ih ñu čiăng lač. Drei jing khua, drei jing mtao, drei amâo hmư̆ kơ pô hlei ôh, tơdah drei hmư̆ knŏng drei lĕ buôt kđăng, leh arăng srăng bi mdjiê drei. Snăn yơh, snăn drei ƀuh kơ tổng thư ký mrâo Mark Rutte si ngă ñu blŭ rõ ràng ti anăp khối Bắc Đại Tây Dương NATO. Brei ih mnah nao pha čar msĕ si Nga mtam yơh ñu lač. Sung blah wĕ. Ih ƀuh yơh, snăn yơh arăng ngă khua. Arăng amâo dôk tĭng kơ roh arăng ôh lah. Arăng ủng hộ msĕ si drei ƀuh Hồng quân Liên Xô mạnh nhất Ukraine ih amâo dưi ôh arăng amâo lač snăn ôh. Ih ƀuh yơh arăng amâo lač yơh. Dơ̆ng mơ̆ng boh blŭ anăn ih đĭ ai leh mơh, ih hmư̆ mơak leh mơh. Kâo amâo thâo arăng, kâo hmư̆ klei mmuñ msĕ si phung ƀơ̆t dliê mmuñ anăn. FULRO anăn đĭ ai ñu ngă. Jhŏng ñu ngă, kâo ƀuh kâo tuôm kiă êmô phŭn dô hlăm phĭt dliê kâo ƀuh. Ñu brei djăt êa kâo djăt êa, ñu brei ăm ƀai kâo ăm ƀai. Si ngă ih hmư̆ ƀai mmuñ ñu. Jăk snăk ưn. Ñu pia thấm nhuần hlăm tư tưởng ih, hlăm klei mĭn ih. Ih jhŏng yơh lah. Snăn mơh Mark Rutte anei, ñu đĭ ai Ukraine, ih ƀuh yơh. Thậm chí ñu srăng brei kahan NATO nao ksŭng blah Nga yơh ƀlăng. Snăn arăng čiăng ngă khua, ngă khua djŏ hi hi, hi hi, giải tán NATO. Lui wĕ, arăng dlăng klei ih blŭ, từng bước đi, từng lời nói, arăng amâo čiăng ôh lah, snăn lah. Leh arăng srăng ám sát ih. Brei ih mdei, ih amâo mdei. Ih giải quyết trong vòng 3 ngày Ukraine. Trong 3 năm nay cũng chưa được. Pơ ih lĕ trong vòng 24 tiếng ih giải quyết. Gơ̆ anăn ih đầu hàng kơ Nga gơ̆. Ih giao wĭt Ukraine kơ Nga gơ̆. Brei gơ̆ thua, brei arăng hạ gục. Yơh mơh. Snăn arăng amâo čiăng ôh khua snăn. Lač pă yơh, đồng minh ih brei arăng mdjiê. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh arăng yap ih amâo thâo ngă khua. Lĕ ih nao anôk quân đội lĕ. Ih phải vâng phục, ih phải kính nể. Mâo ñu ngã xuống, mâo ih jing tỷ phú. Mâo ñu djiê anăn mâo ih ngă khua. Ih phải kkuh kơ ñu, ih phải mpŭ kơ ñu. Snăn drei ƀuh arăng amâo ư ôh. Tĭng kơ ñu đuĕ jih lŏ nao tĭng kơ dân chủ. Nă, kâo amâo bŏ anăn, kâo amâo lač anăn ôh. Kâo lač ƀuôn sang drei, ñu ăl, ñu krêñ mơai. Ñu amâo thâo ôh si jing khua anăn, ñu čiăng kơ pô anăn, ih ƀuh yơh. Ih phải thâo, ih phải ksiêm jih jang bruă ngă. Tơdah hlei yua ih msĕ mơh. Ih phải biết rõ êlâo ih ngă. Mbloh leh ñu yua ih, leh ih djiê ñu dêč đuĕ. Ih ƀuh yơh, si ñu lač. Brei ih ngă yơh. Si ngă. Lăn hmei jih Yuăn mă, hmei ngă sang Yuăn čŭk hŏng êdeh. Yuăn čăm hŏng kmŭt ti ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột. Si Yuăn ngă lĕ. Yuăn mă êdeh čŭk. Leh ti ƀuôn Ea Mtă lĕ, si ngă Yuăn tuh axit. Leh ti ƀuôn Čuôr Kăp lĕ, si ngă Yuăn čăm hĕ jih sang, anăn yơh hmei ngă snăn, hmei mă phao mnah. Đăm lač ôh, mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng brei ngă djiê jih drei hŏ, ih ƀuh yơh, ñu têč leh. Snăn ih phải thâo. Ih phải thâo, ih ƀuh yơh, ñu jhŏng, ih jhŏng. Pơ ñu lĕ ñu brei ih djiê. Ih lĕ jing amâo huĭ kơ djiê ôh, ñu huĭ kơ djiê. Si ñu jing, ñu amâo jing ôh. Snăn yơh drei ruah êlan, drei dlăng, snăn mơh kơ klei khua mua. Khua amâo djŏ ôh. Ñu pia mgô̆ sŭ pơ̆ng, mgô̆ sŭ hnur, drei kăp dlăng ti anăp anei klei kâo blŭ, kâo amâo lŏ lač lu ôh. Snăn kâo ƀuh lĕ amâo lŏ djŏ ôh, sĭt khua hluê roh ñu. Khua anăn arăng yap CIA Putin. Ih kăp dlăng. Ñu amâo lŏ djŏ ôh, tơdah ñu djŏ lĕ čar ñu luč yơh. Snăn si ngă arăng čiăng kơ djŏ pô mkăn amâo djŏ ñu arăng srăng mnah hĕ dlui. Ih kăp dlăng. Msĕ snăn, snăn yơh, jih jang drei nao êlan djŏ. Tơdah amâo djŏ ôh, arăng amâo ủng hộ ôh. Tơdah amâo djŏ ôh, drei răm rai, knŏng rai nanao, thua nanao kơ arăng, djiê nanao, ƀă đa đai rai, anăn kâo lač duah mnuih thâo ti anăp, mnuih amâo thâo ih đăm tui ôh. Msĕ snăn, snăn ñu srăng djiê, klei djiê đuĕ nao kơ ih, leh đuĕ nao kơ ñu. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng săp lôi Đêm Đăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan arăng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gak knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega.